lentsweng la modimo le sa etseng diphoso. Modimo o beile ditaba tsa ona bakeng sa rona hoseng hona. Pesaleme ya 30 ho tloha temaneng ya pele ho isa ho ya 12. Re bala lentswe la modimo hoseng hona, Pesaleme ya 30 ho tloha temaneng ya pele ho emisa ho ya 12.
Gatunya morena, thapelo ya motho ya thusehileng bolwetseng bo tshabehang. Pesaleme sefela sa Dafita bakeng sa kgakolo ya ntlo. Jehova ke a o hodisa hobane o mpholositse, mme ha wa ka wa lesa hore bao e leng dira ho nna ba thabe ka nna. Jehova modimo wa ka naka hoa ho wena mme o mphodisitse. Jehova o nyolotse moya wa ka nqalong ya bafu, o ntsositse hore ke se theohele lebitleng. Binelang Jehova lona bakgethwa ba hae, le rorise lebitso la hae le halalelang, hobane kgalefo ya hae ke ya motsotso fela, empa mohau wa hae o tshwere bophelo bohle ba motho. Le ha dillo di ka fapohela ho rona bosiu, ho sasa e se e le nyakallo. Iketleng haka ke fela ke ne ke itse, nkeke ka sisinyeha le ka mohla o le mong. Jehova o ne o tiisitse thaba ya ka mohau wa hao, empa o kile wa pata sefahleho sa hao mme ka tsieleha. Jehova ka baka hoa ho wena ka bela Jehova thapediso ya ka re, na o ka ruang ka madi a ka le ka o theohela ha ka lebitleng. Na le ka o rorisa kapa le ka bolela botshepehi ba hao na. Jehova mamela o nkutlwele bohloko, Jehova o be o nthuse. Wa ba wa fetola dikgapha tsa ka nyakallo, wa lokolla lesela la ka le mahwashi, wa ntlama ka senyepa sa thabo. Pelo ya ka e tle e o binele, e seke ya kgutsa. Jehova modimo wa ka, ke rata ho rorisa ka ho sa feleng. Lena ke lentswe la modimo, le monate ho ba dumellang tatso ya lona, le bohloko ho ba le furallang ha le tla le ba lebile ba le fa mokokotlo. Le a baba ho ba e reng ha ba le latswa ebe ba le fetolela bothong ho ena le bomodimo. Le a tlamella ha tsa bophelo di hlathile nama ya hao. Ha le dule, ha le sebetse, ha le phekole, ha le tshedise, qetellong ha le rute ka moo modimo o laelang hore le rute ka teng. Ke lengolo le monate le tshwanang le ho
Osasa Kierisang Nyakallo. Tomorrow leads to the joy. Renakong ya di resolution. Renakong yeo batho baralang fatshe hore 2025 ba batla ho ipona ba le kae. Empa bothata bo teng ka di resolution tsa rona. Ha di measurable. Re ba very anxious ha re di etsa. Re ba meharo ebile ha re itekanye. Ha re shebe dintho tse re tshwanelang. Mopesaleme mo re badileng teng. O le ka o re tlela ka formula e re isang di resolutioneng tsa rona. Me ha re sheba mantswe a re ngolletseng ona. Temana ya pele re bona Dafita a re fa mehlala e meraro ya ka mo tseo re labalabelang ho di fitlela lemong sa 2025 e leng di resolution tsa rona re ka di fihlelang ka teng. Ntho ya pele eo re ka etsang ke eo ke bitsang hore ke ho sheba morao moo re tswang teng. Ke wa etsa moralo wa 2025 ntle le ho sheba moo tsamaileng teng. Temaneng ya pele Mopesaleme o re Jehova ke a o hodisa. Hodisa ho bolela ho phamisa. Ho rorisa o ena le sepheo sa seo se etsang. Ena ke ketso le maikemisetso ke letshwao la ka moo Dafita a nang le sepheo sa ho rorisa Modimo le ho phamisa boteng ba hae kapa ba ona bophelong ba hae. Ena ke ketso yeo a etsang a ikemiseditse. Dafita o ne a ena le lebaka la hore pele mehao o ka wa lesa hore bao e leng dira ho nna ba thabe ka nna. Temaneng ya bobedi lebaka le wa fanang ka lona ke hore wona Modimo ona ke ona o mo fodisitseng. Temaneng ya boraro lebaka la hae la ho mo rorisa ke hore Modimo o nyollotse moya wa hae ngalong ya bafu. Ha ke tsebe meloding wa nkutlwa. Ka mantswe a mang Dafita hore selemong sa 2024 Jehova ke tla o hodisa no matter what. Ke tla o rorisa ka merero le ha ba bang ba lebetse melemo ya hao, le ha ba bang ba koma ka wena le ka moo sa ba sebetsang hantle ka teng, le ha ba bang ba iphapantsa melemo ya hao selemong sena. Na ka maikemisetso ke tla rorisa lebitso la hao. Ba bina sefela le lona dipaki tlatsang ho loketse lona ka dithoko tse hlomolang lefaphe morena. Ikare Dafita o re ha ke hloke o bolellwa ke motho tseo nketseditseng tsona.
Ha ke hloke ho sututswa, ho rorisa, ha ke batle motho ya mpushang ka morao, ha ke hloke bopaki, ke tseba moo o ntlositseng teng, ke tseba moo ke emeng teng ka wena. O re ke tla o rorisa ka morero, e seng hobane ho ena le bao ke batlang ho ba kgahlisa, e seng hobane ke rata ho iketsetsa lebitso. Lebaka ke hobane ha ke sheba morao lemong sa 2024, nakong ena eo re setseng ka matsatsi a mabedi fela, matsatsi ana o qetela selemong, ao ka hara malapa a manyeleng dillo fela, ke a tseba hore ho sasa ya ka nna e tla tlhakanya karolo. 2025 eo le tla kena ho yona meloding ho sasa, le ha le lile ho fihlela letsatsi lena, empa ho sasa e tla ntlela ka thabo. Sena ha ke se bolellwe ke motho, ke a se tseba, hobane selemong sena le ha se bile bohloko, empa Jehova o ile wa ipaka ka hara bophelo ba ka, o ile wa mpholosa nakong eo ke o hlokang ka yona. O ile wa ba teng ka hara bophelo ba ka ha moya le mmele di hloka boteng ba hao. Ke hoketse motjhining ho ema, ba lelapa ba tletse dipelaelo, Jehova o ile wa iponahatsa. Ba se ba sena tshepo ya hore ke tla kgutla, ha ke bula mahlo ka bina sefela bodibeng jwa mahlomola, moo ke neng ke tibile ha ke se ke atimela. Jesu o nong kgopole, ho na le dinako phutheho ya vision moo katleho ya rona e mathelang hloohong, re be re lebale ditlhonolofatso tsa Modimo, moo Modimo o ile wa re fihlela teng. Ho ena le ho hodisa Modimo, re iphumane re ipona re fihlile moo ka bokgoni ba rona. Sena se etsahalla Dafita, ke ka ho temaneng ya botshelela ho isa ya leshome, a reng hona moo ke reng ho iketleng haka ke fela ke ne ke itseng keke ka sisinyeha le ka mohla o le moo. Ana ke mabela le boikakaso tse ileng tsa etsa a itebale ho fihlela a nahana a ka fumana sohle seo a se batlang ntle le Modimo. Motho e mong a ba re ke buswa ke di takatso tse pelo ya ke sebaka sena ke kgutlele morao le wena leetong la 2024, mme re nahane moo Modimo o re ntshitseng teng. Mohla senang le ha ele sente motho a ipotsa hore ebe o tla robala a jele ka tlung, Modimo wa beha bohobe hodima tafole ya hae, lelapa la ja la kgora. Hopola mohla o robetseng betheng ya sepetlele selemong sena, o kula, o ipotsa hore ebe bophelo ba hao bo tla tokafala. Ho bile le matsatsi ao ka ona o neng o shabella papa ka meokgo, ho le boima ha letsatsi le tjhaba, Modimo wa iponahatsa ka hara bophelo ba hao ka tsela ya mohlolo.
ya bobedi yao ke ratang hore selemong sena sontaheng sa ho qetela ha re le matsatsi fela ho ya mafelong a sona hore o ifihlelle tseo di labalabelang selemong se setjha o hloka ho bina le ho leboha Modimo ka kananelo ka tseo etseditseng tsona bophelong ba 2024 ka thuso ya Morena. Temana ya bone Mopesaleme o re binelang Jehova, lona bakgethwa ba hae le rorise lebitso la hae le halalelang. Ha re shadima kgato tsa rona ka morao ketsahalong tsa 2024 seo boholo ba rona se bileng bosula e ba re hloka mantswe ntle le ho bina le ho rorisa ka teboho. Tsena ke ditaelo tse sa hlokeng kgetho. Ena ke pitso e etswang ho rona bohle ba hlohonolofaditsweng ba iphumanang ba le ka hara tempele ka Sontaha sa ho qetela, ba le mathuleng a ntlo ya Morena ho bontsha kananelo le teboho ya bona, mme ba rorisa Modimo ka melemo yohle eo Modimo o entseng ka hara bophelo ba bona. Na le lona re dipaki, we are a walking witness e kenang ka monyako wa kereke hore bophelo bo teng matsohong a Modimo. Hlokomela hore Dafita ha re bohle ba nang le mantswe a ho bina ba tla bina, ha re bohle binela Morena hobane ha se bohle re tla mo bona selemo se setjha ka mahlo. Ke ka ho Dafita a hlakisang taba ena ka hore lona bakgethwa ba hae, ha ke tsebe molaetsa wa Sontaha sa ho qetela o fumana o le maemong a feng, o fumana o le hokae, empa seo ke se tsebang taelo eo re ifumanang ke ena ya hore le hara maemo anana a o iphumana o le ka hara ona binela Jehova hobane o kgethetswe ho etsa jwalo. Le ha lentswe le ka hana ho tswa ka molomo, mo rorise o ntse o dumaela hobane le wena o bone mohau pela sefatleho sa Modimo, o se o atametse ho tshela le diboho. Ho na le batho ba neng ba labalabela ho dula setulong seo se dutseng, empa ha bayo. Ba bang re ba patile maobane, ba bang re tlo ba pata, ba bang ba ka hare ho friji e batang eo ho yona bophelo bo seng bo arohane le bona. Kae sepetlele ho na le lelapa le setseng ka kgetho e le nngwe fela ya ho dumella dingaka ho tjhemola metjhini. Fela wena o mona, mme ka ditsebe tsa hao o fumana taelo ena e reng ho wena le ha maemo a le bosula, rorisa lebitso la hae le halalelang. Taba ya boraro ebile le ya ho qetela eo ke lokelang hore ke ipone ke le jwetsa yona le ho le bolella yona ho tloha sefaleng sena selemong se setjha ke hore re itshepele Modimo sebakeng sa tseo le ratang ho di fihlela ka hara 2025, not through your might but his might. Re se tshepe motho wa lefatshe, re se itshepe borona, re fe Modimo sebaka o etse mosebetsi ka hara bophelo ba hao ba lemo sa 2025. Ha re shebe morao mo re fitileng teng ka temoho le kananelo ho tseo re etseditseng sona, mme re ananele dintle tsohle le mahloko ohle. Re lokela ho tshepela Modimo ka tholwana tseo re di kgolang tsa bophelo. Verse 5, Pesalemeng eo re badileng, hobane kgalefo ya hao ke ya motsotso fela, empa mohau wa hae o tshwere bophelo bohle ba motho. Le ha dillo di ka fapohela ho rona bosiu, ho sasa e se le nyakallo. For this anger endures but for a moment, in his favor in life weeping may endure for a night, but the cometh in the morning joy is coming. Ha ke rate ha o ka lahlehelwa mofora ke moko temaneng ena
o gogothehang go na le mabaka a mararo ao re a fuang gobane re lokela go tshepa modimo ka tseo re behetseng tsona ka hara lemo sa 2025 kgalefo ya hae ke a motsotswana fela. God's anger is only for a moment. O ka etsahala ho lefifi ka hara bophelo ba hao le iphumana le lelapa le santsane le le thonamong. Ka etsahala hore selemo sena le patile ditopo o so bile o lahletswe ke palo ya tsona. Ntumelle ke o hopotse kgalefo eo le leng ka hara yona ke a motsotswana fela, empa motsotswana hona o tla fela ha o bala mo pesalemeng ya 103 o re Jehova mohau o le reko o dia o halefa o ruile mehauhelo e mengata ha o tsekisi ka mehla hobane hlonamo ya hae ha se sa feleng ha ka re etsa ka maodibi tsa rona di leng ka teng ha ka re putsa ka moputso wa makgopo a rona empa jalo ka lehodimo le phahamile ho lefatshe jalo ka botjhabela bo ne ho le bophirimela o lahlela makgopo a rona jalo hole le rona ebe ke sefe seo nna le lona re santsane re se hloka hore se tekwe ka pela rona ntle le ho hodisa ha o lebaka le phethahetseng leo ke le fumaneng ntle le lena la hore ke mminele le ho mo leboha hobane kgalefo eo ya hona modimo ne wena le lebaka hobane o itlisitse ka hara bophelo ba ka a bo satlamanya mme modimo ho ne o tshwanela hobane o na batla ho fixa something ka hara bophelo ba ka. Lebaka la bobedi leo re lokelang ho tshepa modimo bakeng sa 2025 ke lena la hore mohau wa hae o tshwere bophelo bohle ba rona. Mathata ao re tswileng ka hara ona selemong sena se tla fela e ba bopaki hore modimo wa mehauhelo o tshwere bophelo. God the whole world in his hand. Motho e mong a sheba mo a fetileng teng haholo ya lahletsweng ke boholo ba batho ba neng a phela le bona a ka re mohau ona wa modimo yena o mo fetile ka thoko re ke hopotse sontaheng sena sa ho qetela ke kopa hobane nna le wena re santsane re hema re bina sefela se itseng le fikella ka mehla le nna ke theile le ha me a ipuka ha ke sisinyehe ha nka sisinyeha jwang ha ke le ho Jesu. Lebaka la boraro leo ke lokelang hore ke o fe tshepo ka bophelo ba 2025 hore modimo o santsane o tla ba le rona ke hobane thabo ya rona la re ka hlonama ka jeno e tseleng. The joy is on the way. Ke hobane thabo ya rona bosuleng bao re leng ho bona e tseleng la re ka hlonama ka jeno e tseleng la re utlwile bohloko selemong sena ho sasa e tla ba ya thabo le ha re lemetse ka jeno re maqeba ha letsatsi le tjhaba ho lokela hore le dikele jwang kapa jwang ho sasa thabo ya rona e dutse teng temaneng ya bohlano mo a qetelang mo pesaleme temana ena o re le hadillo di ka fapohela ho rona bosiu ho sasa e se le nyakallo. Your weeping may enjoy for a night but joy cometh in the morning. Pele re ka thaba wa hlokahala mafura hore re lle hobane re hloka ho utlwisa bohloko pele re ka thaba haeba ho dubeile ka hara bophelo ba hao selemong sena o phetse ka meokgo ho sasa ya 2025 e tla tla ka nyakallo dillo le nyakallo le ha di tshwatshwane empa di tsamaya mmoho o keke wa fihla o e nngwe o sa pota o e nngwe seo da fihla a se tobaketsang mona ke hore le haeba selemong sena ebile selemo sa dillo di fapohetse le haeba selemong sena le lelapa le se jele ka meokgo dillo di fapohetse ka hara lelapa la lona. Dumela ha ke re ena ke kgalefo ya motsotswana fela ho sasa ya lona e tla tla ka nyakallo ka hara bophelo ba lona ho lla o tlalla
ipe hantle mofora o tla thulana le ka sefahlego le holla ka ra 2025 ka ra bophelo bona o tla kopana lona mahlomola le ditlhoriso ha ke batle go thetsa ka gore yo 2025 will be smooth empa hore le hadillo di ka fapoela ka ra ho wena bosiu bo ho sasa e tla ba banyakallo ho na le dintho tseo ke di lemohileng ha ke bala mantswe a qetelang ke kopa o ye bibeleng ya hao verse 5 o shebe temaneng ena bohlahano ha nka mora lentswe lena bosiu ke fehelwana mme batho ba entseng puo ba tla o hlalosetsa ha se kgutlo e leng se bolelang hore pale ena e tswela pele re mpa re kgefutsa fela fehelwane ena e sia sebaka sa tseo re ka di lebellang ho tla ka mora bosiu bona ba dillo nyakallo ya hao e tseleng le haeba o phetse 2024 ho se monate thabo ya hao thabo eo lebileng ya tla sephetse o rapela ka ra bophelo le ha di ka o kukunela tsa lefatshe ka ra selemo sena nyakallo e tla fitla ho sasane le haeba o bile le masiu a 2024 a o neng o itshela ka dikgapha ka ra ona sontaheng sena sa o qetela ke leka fela ho bolella motho ya lahletsweng ke tshepo ka baka la ditupu tseo a di patileng ka ra selemo sena mohlomong se o bile o lahletswe hore di kae nyakallo e o emetse ka 2025 haeba selemo sena se bile boima ka hara bophelo ba hao ka tsela e kgethileng in an exceptional way tseba hore thuso ya hao e tseleng ho sasa letjhaba nyakallo e tla be eme le mating la hao e kokota ha batho ba re happy new year wena o tla bo kokota thabo ya bophelo ba hao lefatshe la lemo sena le o dubile o lahlehetswe ke mosebetsi o lahlehetswe ke moratuwa wa hao le ha bosiu ba lemo sena bo ka ba bosula hakae dillo tsa fapohela bophelong ba hao ho sasa ya hao e tla ba nyakallo ka jeno ke emisa lelapa empa ha ke fapohele jwalo ka dillo tsa bosiu empa ke tlisitse molaetsa o reng wena modimo o re ke bone 2024 ya hao ebile lerotho bosula le ho ba boima ho tlile tsietsi ka mora tsietsi bosula ka mora bosula tsieleho ka mora tsieleho wa ba wa ema le monna wa mateneng kutlo bohloko ka mora kutlo bohloko o tubehile wa dubeha molaetsa o ke ratang re kwale selemo sena ka ona ke o reng fela itshwarelle ngwana mme maotong a sefapano se ka inehela le ha o bonahala eka tshepo ha eyo itshwarelle bambela itshwarelle ska lahlela thaole ya bophelo se ka nyahamiswa ke dintho tseo batho ba di buang itshwarelle maotong a sefapano se ka se tloela hobane thuso e teng kgalefo yeo tobaneng le yona ke ya motsotswana fela thuso ya hao e tseleng ho sasa e se le nyakallo ka jeno lena le boha modimo ka hara matsatsi ana a 365 ana a 363 a o neng o beile ka hara sefefo sa bophelo modimo o ile wa phunya tsela mo e neng e le siyo teng mo lebohe o tsohle tseo o etseditseng tsona tseo ntseng o di etsa tseo tla di etsa le hara bosiu bo ba dillo tse fapohetseng ka hara bophelo ba hao le tseo santsane di tla di o lebile ka hara selemo se setjha le ha dillo tsa 2024 di ka fapohela ho rona bosiu ho sasa ya rona e se le ya nyakallo ka mora lefifi ho na le kganya ka mora tahlehelo ena melemo e teng ka mora ho fokola hona matla teng ka mora sefapano sena se ho e teng ho sasa ho tla ba le monate ka mora ho baba ho sasa ho tla ba le tshepo ka mora tshabo ho sasa ho tla ba le lehae ka mora ho ba o lelere letsatsi le tla tjhaba ka mora pula ho tla poha ka mora maru a thibaneng ho tla ba le kgutso ka mora mahadima bohlokong ba hao ho tla latela kgotso le kgutso dillo di tla latelwa ke nyakallo phomolo ka mora mokgathala ke emisa mona le ho qetela ka ho bolela
lebelela wena ya bodutung gore modimo o re fa ka tsela e mohlolo o fetola masiu a rona mariha go etla ya hosasa mefelo ya hao 2024 difela tsa 2025 ke tsa thabo go ile ha 2024 nyakallo ya 2025 lefela la bosiu bona le tla fetoga paradise ya hosasa gobane le hadillo di ka fapohela go rona bosiu hosasa e se le nyakallo mme o bina sefela ha o tswa tshebeletsong ya kajeno o re ka dillo tsaka ka maswabi ke ntse ke tla thabo le kgotsong ke bina sefela se setjha mafora ha ke tla ho wena 11 o'clock on the dot maobane kajeno le kaosane ha idule e le morena Melody Virginia amen.